Cucun tutan ah tlawmpal te van chim ka duhmi cu cu hlan zong ah kan tei lo le kan tei ti bal la lo ti khi si. Cucun Thantlang zong a lut lawlaw ko hna seh ti zong khi um le lungthin hi ai laklawh viar ngai cio ko tu hi. A kan tei taktak ne la ma tei taktak ne lai lo hme ti khi ka ruat. Tei timi zong cu phun zeizat hme um ti zong khi keimah te khin cun ka hei ruat le tei timi zong cu Thantlang khuachung kan hei lak khawh cun tei phun khat zong si ko. Chinpi nih kan lak ahcun tei phun hnihnak va si. Kawlram kan va tei cun tei phun thum ti zong khin um le tei timi hi zeitindah tahfung nan tah cio? Tei timi hi Kawlram pi van tei viar colh khin maw a nak si le nak bak seh, a ran si le rang bak seh ti khin nan tah cio ti zong cu question zong van in tuah cio hna hi ka duh. Cucaah cun Thantlang cu a himmi hmunhma tiah kan ti pengmi khi atu ahcun a him lo ding dirhmun kan hong phakmi zong khi hei ruat cio hna usih law ti zong kha van in sawm lila hna ka duh fawn. Cucun kan tei ti lo le vei i fon ko hna seh, mipi zong Thantlang lut ko hna seh ti bantuk zong a um tikah khin ruah lo awk a ṭha lomi cu a si ko, ruah ding a si ti zong ka ruah ve. Nan ruah ciomi kha kai hrawm ngai. Mipi nih a ṭha an timi cu ruah ding zong si ti ka hei ruat nain kan fale khin tahchunhnak van la ta ning law, eh, hi ka fapa hi cu, hi ka fanu hi cu ca thiam lo tung le tanghra zong awng bal lai lo le anih cu lo thlo ko seh kan ti ahcun kan molhter khi si ko ka hei ti. Siang kan kaiter lo, kan pale holh van i hlan ahcun Lai catang li zong kan phakter ve lo, kan awnter ve lo ahcun lo thlo in molhter khi a si hnga. Asinatein tanghra a awng la lo ti kan theih komi minung kha a awn lo zong a va kai ko seh ti kan hnek i tanghra tiang a kai ko a si si ahcun tanghra awng pa cu a tluk lai lo natein lo thlo pa nak cu a tetta deuh ti cu ruah bak a hau. Tanghra a simi kha sullam a nei hrimhrim ti khi ruah a hau. Cucaah ka hei chim duhmi cu tutan ah Thantlang hi kan tei la lo ti kan ruah ko hmanh zong ah Thantlang peng in ralkap an chuah khawh lonak ding a khamtu kan si zong kan biapi ngai ka ti. Cu kan kham khawh lo a si si ahcun ralzaam zeizat hlan an i chap rih la. Thantlang peng khuasawm ngan ta kan tang cu an um cu mipi tam tuk Thantlang peng ah ral ai dor min um, ral a zaam lo min um. Cu vialte minung cu kan ṭan rih lo a si cun ral an zaam rih a si si ahcun Mizoram ah man zaam lai, Kawlrawn lei man zaam la, ralzaam kan i chap rih la. Ralzaam kan i chap ahcun zeidah cang la, har ai chap rih thluahmah ding khi kan si. Cucaah cun tei le tei lo ti zong kha a biapi natein atutan ah hin cun pakhat te van chim ka duhmi si. Tei le tei lo ti lawng ruat lo khin kan defend atu hi offensive zong Chinland Council le CNA zong nih an chim ka thei lo, kai palh kho men. Asinain defensive lei cu an chim pah ka theih tikah hin a defend nak lei tel hi ruat hna hnik usih ca. Thantlang peng in Khuafo lei ah, Sopum lei ah, Tlangrul lei ah, Thualam lei ah an chuah khawh lonak ding i zuam rih hna usih ca. Zophei lei ah ha nizan ah thawngpang kan theih Zophei lei in ka bia van peh ta ning law Zophei lei in kan tonmi thil zong ah nan ngaihchiatnak kan in tuarpi hna. Bawipa tu nih thazaang ṭhawnnak in pe ko hna seh ti zong kha van chim ka duh i a thimi a lomi kan ralkap vialte upatnak sang bik zong keimah nih kan pek ve hna i si khawh chungin thazaang chuah zong kan i zuam ve rih lai ti zong kha van chim lila ka duh. Le cucu si caah khan kei chim duhmi cu tutan ah hin tei le tei lo i kan ruahnak kan fun ding a si si ah khan cun harnak tampi kan tong rih lai ti zong kha ka ruah fawn. Tutan ah Falam ah ralkap an lut. Ralkap an lut i Falam peng khi auchoyi tuah an duh. A ṭha la maw ṭha la lo ti kha a chim a har. A ṭha kho men ko zeimawzat cu ti a ṭhatnak tampi kho ko. Asinatein kan ralkap hna tutan ah CNO, CNDF an si zongah CDF vialte, PDF Zolen an si zongah CNA vialte an si zongah dothlennak an tuah peng ko a si si ahcun a him bak lo ti cu a fiang ko. Dothlennak hi, hi bantuk i kan rak tuah hlan i Khimawngzi chan kha Thlantlang peng nih cu kan theih tuk cu. Kan pa le vialte zeiphet phamin tam ning an tlaih hna, an hrem hna. Atu cu dothlennak fak tuk i kan tuah tikah khin uh, va kir hmanh sih, uh, phun dangdang in khua hmanh khi va ruat sih law uh, ralkap nih dothlennak an tuah peng ko a si cu kan him bak lo. Biadawh lo ngai a si natein thahnawnnak a tam lai, tlaihhrem a tam lai, sikvelh a tam lai, a phunphun hrem le hrocer le saṭil arva tiang an chuh le mah inn zuat saṭil tiang an thah nawn piak kan tong rih ko la ti cu kei cu ka ruah ning si. Le kan tei la ma tei la lo ti kha cu ka chim duhmi a si lo. Asinatein kan tei la lo le ti i vai ngol top si loin kan tei lo ding a si zong a zei hla a ṭhahnemmi um ti ne maw ti va kawl lengmang khi cu kei cu a ka ruah pengmi si. Asinatein atutan ah kan ralkap minung tampi an thi cang. Data tampi um kan hmuh cio nan hmuh cio mi khi si. Kanmah CDF Thantlang zong ah a za hrawng an thi cang. CDF Hakha zong a za an thi cang. A dang kha cu ka hei chim ti la lo neih deuh hei chim bia. Kha vialte aa zong kha ruah a hau. Cucun atu kan ralkap ai pumpe cuahmah mi hna, atu ah hriam ai tlaih i hmailei ah fong cuahmah mi minung a zaza nan um rih. Cu vialte hna nih an i pekmi kha kannih uh, fundraising committee deuh phun kan si caah ramleng ummi nih kan umnak hmunhma a rem hnu ṭhutdan ṭha te le rawl thawthaw kan ei in he an i fon lo e thazaang kan chuah lo ding a si e an nih cu e an hrokhrol le an dih e ti zong kha tlawmpal te cu biachim zong hi i sum pah kan hau rua ka ti. A hlei in zeitilah upa deuh hna le bang nih cu van i sum khun khi a hau cu aw. Upa deuh hna i kan i sum lo le bang ahcun mino deuh hna nih cun an i sum lomi cu ngaihthiam ding khi kan si lila ti khin ka ruah le. Cucaah cun tutan ah hin ka hei chim duh bikmi cu Thantlang ah ralkap tampi an lut. A zattu kha cu ka van fian tuk lo caah ralkap tampi an lut cang. Cucaah an luh cangmi khi va lut ko hna seh tiin maw kan zoh sawsawh hna la maw? A lut cangmi khi an chuah khawh lo dak tel kan i zuam rih hna la lo maw Thantlang peng mipi vialte? Khuahring tlang, Vanzang tlang, Zahnak tlang, Vailam tlang, Bawi peng. A dang kha cu ka van Thantlang peng nan si lo tinak si loin ka van mention mi tlang nga Thantlang khua chungah khua a sami Thantlang sang vialte kan si khawh tawk kan ṭang rih hna la lo maw? Kan i zuam rih hna la lo maw? Tin maw kan daih ṭhup ko hna la le tihin maw a zoh in kan zoh la le a ngiat in kan ngiat la le kan ngaihchia tuk i ti hrawnghrang lawng kha kan rianh la khakha hei ruat ko hna sih ti kha ka duh caah khan khakha keimah zong khi siaherhnak ngai he ka van chim ve mi si. Sinain bia lawng cu na chim na chim le na tuah khawh ve ṭung lo van ti ahcun a ka tuah kho ve lo minung kan si cu teh. Kan vunhawng nih kan thazaang nih kan sining nih a celh lomi kha um ve ko rak kan hrim ah. Asinatein kan ruahmi kha cu chim caan a phak ahcun hei chim ve cu hei chim ding cio kha a si ko ti khin ka ruah caah khan cu zong cu ka van chim duhmi a si. Atu zong ah hin kan ralkap hna hi fak piin timhlamhnak an nei an i timhlamhnak kha cu nan theih ko la tiah ka ruah i hika cun ka van chim ti la lo. A si khawh chungin kham ding kha an i tim cuahmah ko. Thantlang pinah Thantlang peng ah an peh lonak ding kha a si khawh chungin an i tim ko ti zong kha van chim ka duh i cucaah cun mipi hna zei kan ti hnga kan ralkap hna hrangah atu hi zenkuan kan herh tuk lio si drone zong kan herh tuk lio a si kan herhmi tam tuk chim ahcun cahmai pakhat bak hi chim ding a um asinatein ka hei chim duhmi bikmi cu ral kan khamnak ding ah hin a biapi bakmi cu drone le zenkuan hi a si. Zenkuan nan kan bawmh lo a si si ahcun meithal hna kha cu funghreu bantuk si. Nam tongnak hmanh in a ṭhahnem lo deuh. Nam tong cu mi te le va ah cu aw, nam cu mi te le va sawh khawh cu. Meithal cu mi zong sawh kho ti lo, mi zong at kho lo le vai kuan um lo ahcun funghreu tuk khi thingtan tuk khi si cang ko la. Cucaah cun zei kan ti hnga kuan pakhat hi dollar fang hnih fang thum fang li phan deuh lo ruan ka ti. Cu si caah cun kuan kua hate cio a si zongah khin van i zuam hram ko hna sih. Thantlang in ralkap an chuah lonak ding ah hin Kuan tampi zong khi a herh lo kho men ko. Pathian nih a kan umpi atu tiang te do kan thlennak ah ral kan tuk ning nak leng in kan him ko a thimi kha a kan thih tak kan liam tak kan ngaihchiat rualrual in dammi tampi an um rih caah khan kha dirhmun kan ton ti lo nak ding ah khan kuan kuan khat zong nih minung tampi a kham khawh ko. Kuan kan cawkmi khi minung thahnak ti i kan ruah belte a si si ahcun phundang a si lai i minung thahnak a si ti kan ruah a si ahcun kan ruahnak zong cu van ruah ṭhan lila hau hnga. Kan ruahmi hi a palh sual maw ti zong cu van ruah ṭhan cio a hau hnga tiah ka ruah i kuan kan cawkmi khi kuan le zen le bom le drone le hriamnam kan cawkmi nih ralkap lut loin a tuah khawh hna a si ahcun meithal zun khat puah lo zong khin ralkap khi kham khawh an si ko. Cucaah cun kan cawkmi khi lainawnnak ah kan cawk ti si loin kanmah le defend nak ah kanmah le kan i humhimnak ah kan cawk ti zong cu ruat cio in mipi vialte tuzan ah kan biachimmi hi a palh zong kan palh men lai. Lungfah hak to lung i kan chim deuhmi tete zong um lai i comment zong in kan biahalnak zong nan duh si ahcun van tuah ko u law asinain kan in leh khawh lomi hna um ve ko lai a ruang cu ralkap kan si ve lo ramchung ummi kan si ve lo caah ti le cucaah cun bia nan van kan hal le nan van ṭial ve rualrual in fangkhat hnih te tel zong cu van tho ve ko u law ti zong cu van in sawm hi dah hna ka duh tampi kai lawm pa hu kha tampi kai lawm. Ram le miphun kongah zeitluk in dah kan i fian timi kongah khan khattu nih khin thawh duhnak thinlung khi a kan neihter deuh dingmi a si caah khan zei si zongah khan thazaang chuah rih ko hna usih. Dothlennak timi hi ol tein i thawk i ol tein a dih khomi thil khi a si lem lo. Har taktak in thawkmi a si i thisen thap le nunnak thap bak in tuahmi thil a si tikah cu bantuk cu a um a har khi a har ngaingaimi rian pakhat a har ngaingaimi i peknak phunkhat zong a si caah khan hi thil kan tuahmi hi capo saih a si lo. Cu khawh cun hi thil kan tuahmi hi zei kan ti la khi minung pakhat ca menmen i tuahmi thil a si lo caah kan miphun luatnak ding ca a si i nihin ah kan thawk i thaizing ah a dih miphun siseh law aho paoh nih tuah khawh dingmi thil khi a si ko lai. Sihmanhsehlaw kum nga chung kan kal cang i hi tluk kan dirhmun a si. Cu nih a langhtermi cu hi thil hi rian hi thil hi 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 thil le hi rian hi rian har a ngaingaimi a si ti kha a langhtermi si. Aho kan si cio hmanh ah hi rian har hi kan ṭuan ding cu kan rian a si i a zungzal in kan techin fapar nih zei kan ti la daihnak le hnangamnak an van hmuh khawh dingmi a ṭhangchomi ram ah a van i chuah khawh ve dingmi kha a si caah khan biatak tein zuam rih kha kan hau ko ti kha aho paoh nih hmuhmi kha a si. Zei ral hmanh siseh, zei rian hmanh siseh law ṭuan lo ahcun a kal lo i zei rian hmanh kha i thawh lo si ah khan cun ai ṭuan lo mah kha si. Asinain teirial tein a kal pengmi rian cu zeitik hmanh ah vai ai ṭuan caah a dih ko kan ti la cu kha khan thil kha a kalmi si caah dothlennak kan timi zong hi anmah zong nih khin ralhrang zong nih khin an kan an kan ngamh tuk ti khi kei ka ruat lem lo. An kan ṭih ngaingai ve i phunkip kha heh tiah biuha an thlen, strategy khi tampi an thlen i an thiamnak phunphun kha ramdang zongah an cawng cu mu. Ramdang tiang in an cawnmi miphun kan rak simi khi Laitlang tuknak ding kong ahcun a ngaingai ti ahcun foi tein lak khawh a si lo ti kha an fiang tuk cang ko. Cu ruangah drone in zeitindah kan i update la timi kha tampi ramdang fimnak an cawng. Kanmah Lairam khi tluk a hmemi te zapei kuar ko ngaw te a simi thil tinphaw ko ngaw a simi thil ah khin khi ram ca khin Kawlram pumpi nih zeitluk in dah ai buaipi mi hmunhma a si tiah cun hmuhmi a si. Kan dihlak in kan rak ṭan dih caah a si ko. Kan rak ṭhutnak hmun in kan rak ṭhu sawsawh lo. Ram ca zeidah ka tuah khawh lai timi kan rak ruat cio hna i nan rak ruat dih cio hna. Cu ruangah cun rampi Kawlrampi nih i buaipi tlak ah i buaipi ve tlakmi state ah kan rak phanh khawhnak kha a si. Le atu hi kan i pehzulh rih lo a si si ah khan cun zei kan ti la kan der thluahmah ko lai kan ti la cu i atu kha kan der tuk cang tinak si loin hi nakin tei kan duh i ṭhawn chinchin kan duh si ahcun tampi si loin tlawmpal te cio in kan tuahmi nih khin man a neihter ngaingai ko. Ralhrang hna pawl ral an tuknak hi tangka billion zat dah an ti cang hnga mu. Asinain Laimi atu tiang ah kum nga chung ah do kan thleng le billion kan cachim hlah aw Kawlram tangka cun kan dih ve mi te ti. US dollar cun kan dawng te font mi hmanh ah khin 7 8 million hrawng cu kan dih men la dah ka ti. 8.5 million hrawng kan dih kho men tiah ka ruah. Le ralhrang hna pawl nih cun Lairam chung a hmanmi khi billion bak sala tiah ka zumh. Le mah cun a kan tei lo cu mu a kan tei lo ti khawh si ko. Zeiruang ah dah ral hi an kan tei hlan ah hin a sung hi kan khan hnga hi a ti hi a caan caan cun sungkhan min han um sual ah ti ka hei phan bia mu kha ka hei ruat pah tawn lungdong min han um sual ah kha kha a si awk si lo ti kha kei cu ka ruah. Kan tangka hi nifatin te Pathian nih hin damnak a kan pek ko i kan ṭuan peng ko hna ti ko sih. Le kan rian ṭuanmi tu hi zeitindah ramca kan ṭuan ning ah hin kan thlen deuh lai timi tu cu hruaitu simi nih cun tampi ruah a hau. Cun le mipi kan dihlak zong nih a herh tiah ka ruahmi cu tangka khi a thongthong in kan thawhmi nak nak in hmual a nei deuhmi cu cat lo tein khi 50 ruk te zakhat hnih te kan thawhmi khi a uak deuhmi si tiah kei cu ka ruah ning si. Le cucaah cun cu zakhat te zahnih te maw mah ka kha thlakhat ah khate kan thawhmi nih khin ram a thlen khawh ko tiah kei cu ka zumh. A bik in Thantlang peng le bang hna cu kan theih ciomi cu ko cu mu. Rian a ṭuan khomi a tlawm bik in minung hi zeilo thongkhat le zanga in thonghnih hi cu kan um hrimhrim Thantlang peng hi US lawng bak ah mu US lawng ah le ramleng kha cu ka hei chim rih lo. Le mah le mah i dawt caan zong hi caan caan cun a hau ve cu. Kanmah le kanmah kan i sersiam hmasa lo cu midang sersiam cu a fawi lo cu mu. Kan daw hna lo tinak si lo cu kan dawt ko hna. Kan innpa chakthlang zong kan dawt ko hna nain kanmah le kanmah kan i sersiam hmasa lo si ahcun midang van bawmhchanh timi hi Thantlang peng nih cu kan rak hmang tawn. Le mah hihi rian hi a ṭha ko nain thilrit mi thil a si caah hi zong hi Thantlang First hei ti bantuk hna khi a biapi ngai tiah ka ruah. Laitlang hna khin cu a van um pah cang le kei ka hei uar ngai mah bia khi. Le cu si caah cun a zei si hmanh ah kan ral hi kan ṭanrual ahcun kan tei ko la ti cu kei cu ka zumh ko. A ruang cu Thantlang peng mipi hi minung pakhat zahnih hmanh hau lo. Minung pakhat nih hin zakhat cio i thlakhat ah zakhat cio punghman te pe usih law 2 million cu ol tuk in chuak US dollar in 2 million in raltu usih law vai tam tuk thlennak a chuak lai. Atu zong ah si ko cu million million a hau mi si lo. Half million tluk hrawng hrang khi um si law kan drone vialte khi a thar zong siseh a ṭhing zong siseh cun atu khi up khi new version mu a thar pawl hman dingmi idea tampi a chuak. Hi pawl kan hman si cun hi pawl hi a chuak lai, hi pawl kan hman si cun cu pawl a tla la ti pawl khi drone kong he pehtlai in thil tampi khi a um ko. Mah khakha tangka a hau. Tangka lo in cun a kal khawhmi si lo tikah khakha half million tluk kan nei si law kan ṭih tukmi ral khi Pathian nih kan sermi hriam tete kha thlua chuah bak la tiah ka zumh. Amah belte tu cu thingtan rumro cu Pathian thlua van chuahter ko ti ca a har ngai ve caw. Thla le fak taktak in kan cam fawn ṭung lem lo ah khan cun Laimi hei ti ko si law a kan kan zumh ko Pathian nih a kan teipi ko la kan ti natin Pathian nih van bawmh ngai ngai tlak in thlacam mi hi kutkhiah khim an si la ti ka zum lo. An tam tuk la ti ka zum lo. Ni 40 hna kan ram ca rawl ulh min um dek ma mu. Cun zeiti phun dah mitthli tla in thla an cam. Zing he zan he ramca bak ah tiin a cammi hi minung pazat dah kan si hnga mu. Kut khi a khim thotho an si la tiah ka zumh. Le khakha Pathian kan zumh kan ti tik zongah khan zeitluk in dah kan pek kan caan mu. Ral kan tu kan ti tik zongah zeitluk in dah caan pek a hau timi kha biapi thotho mi si. Le khakha a si caah khan kan tuahmi thil paoh tu hi dinfelnak a si si ahcun Pathian nih thluachuah thotho mi si. Le cucaah cun zeitluk in dah na ram na dawt timi kha na tuahsernak le na neihchiah na langhter lo kan langhter lo si ahcun mah cucu kan ram le kan miphun kan dawt ko kan timi cu aho nih cun dah zumh awk a tlak hnga? Cucu Baibal ning te a si. Le mah ruangah kan dawt kan ti si ahcun kan ti khawh tawk tein langhter ko hna usih. Rian a ṭuan lomi tu nih khan thlacam ko hna seh law thlacam ko hna seh. A ṭuanmi zong nih kan cam ve ko lai mu cam cu a hlei in cam hna seh law a thazaang a ṭhawngmi le rian a ṭuan kho paohpaoh nih cun ral kan tuk hna awk a si ko tiah kei cu ka ruah ning a si. Le kha ral tuk kan ti tikah khan zei kan ti la kha ral tuk kan ti tikah khan tangka thazaang zong kha a rak biapit tuk caah khan kha zong kha raltuk phun khat kha a si. A cak vakmi paoh a dammi paoh kha ral kan tuk dingah kan i thawh ding khi si ko. Cucu i thawh ka timi cu rian kan ṭuan hau cu ralhrang hmaitonh i a khamtu an um ve lai i hriam ai tlaihmi an um lai. A hnu ah kuan le zen a chantu an um ve lai i anmah hna pawl zen le kuan cat lo te hman khawhnak dingah khan rian kha a rak ṭuanmi kan um ve hau. La khakha si caah khan mipi dihlak ram chungah siseh ramleng ah siseh kan ṭuan si ahcun tam taktak dingmi khi a chuak dingmi si ko. Cucu kan dawtnak kan miphun le kan ram, kan peng le kan tlang, kan khua le kan sangveng ti kan dawt a si ahcun thlakhat ah zakhat ti bantuk hi kan tuah dih a si si ahcun a tlamtling ko lai. Amah belte tu cu a ka bia van sau ngai natin van pe ta ko ning law amah belte tu cu zeithil si ti si ahcun Lai miphun nih kan hngar tawnmi hi cu ka uar lo ngaimi thil pakhat um. Kan hngar tawnmi thil mu. Kan hngar tawnmi thil ka uar lo ngaimi ah pakhatnak cu tahchunhnak ah ka hei chim la. Falam an lut ti le a cheu cu an hngar an ti. Le mah kha ka chim duhmi si lo. I hngar kong ah khan mu. Le i hngar kong i ka chim duhmi tu cu tangka an thawh lo tikah khan mah khi an i miak ti kan hmang. An i miak ti kan hmang le thawh ve lo. Le kha khan um mah khi khi i hngar khi ce ka uar lo taktak mi hngar phun khat a si tiah ka ruah. Le midang nih an thiam khawh ve mi zeitindah ka thiam khawh ve lai ti i hngar te pawl hna khi cu a ṭha ngai ka ti. Le midang nih an thawh lomi va hngar khi cu a poi tak tiah ka ruah. Le cucaah cun cucu cu ṭhancho lo siah tiah ka ruah fawn ko. Atu lio i zei kan ti la vai kum thong hnih leng hna a kal cangmi minung pawl nih cun kha bantuk ruahnak kha cu um awk si lo. A bik in Jesuh Khrih a thi i a thawh ṭhan hnu minung vialte nih hin cun kha bantuk ruahnak kha cu a thawh i a thi i a thawhpi mi ai telmi kha rak si lo. Le cucaah cun kan dihlak in ṭhatnak tuah ah hin kan hngar i ṭhatlonak tuah tu hi kan hngar lo dingmi kha rak si. Le kan dawtnak kan langhter dingmi hi kan miphun ah lang seh, kan ram ah lang seh, kan khua ah lang seh, nu le pa vialte, kan pi le kan pu vialte hna lungrethei an um cu mu tu khi nan theih ko cu. Mah cucu zei ruangah ralhrang pawl nih thlachiat ruat loin headchat lo maw tiah a cawlcang chia in an cawl sual lai maw ti kha va si. Le khakha a um khawh lonak ding ah khan atu hi caan kan nei rih ko mu, caan kan nei rih ko. Kan ralkap hi an ṭhawng ngai cu, an ṭhawng ngaingai ko rih. Amah belte tu cu an ṭhawnnak caan a dih lonak ding kha kan rak biapi tuk ve timi te kha van chim ka duh. Bia bia van sau tuk ahhin cun hlasak si ṭung lo le biachim hi vai a ngaih he caan ca cu a har ve ngai tawn lo mu. Le hla tu kha van ngai pah hna sila hnu ah kan chim ṭhan ti la le update zong kha a van um le kha zong kha hnu deuh ah kan van tuah te hna la host kha vial kha van si ko rih si lo ka lo. Zinglei ka ṭhang kai ṭhang bak khin hi update hi ka zoh i cu ahcun tuzing cu tikhan kan theih cio bantukin nu ka Zophei lei in kan i rinhchanhmi kan dothlennak caah mah le zawn tein suttung pakhat a tlai vemi kan bochanmi Ho si dawt ho si cu amin cu ka van philh cu. Chin Chin. Chin Chin si. Khan khan a kan liam tak ti kan theih tikah khan si kan kan ngaihchia ngaingai lung zong lung zong a fak a fak taktak cang ko. Ngaih zong a chia, lung zong a fak i thinlung ah na phunphun khin rian a ṭuan i a pei a pei ti hlei khin chim awk khi um ti lo. Le atu i tianzan atu kan nih Thantlang ca i media team tlangau phu kan si i kan duh zong duh lo zongah kan au lo hmanh ah kan vawlei hi au hi kan fing kan tlang an au ka ti kha kei cu mah kha mah kha kan theih a hau tu ah hin le kan fing kan tlang kan vawlei kan tiva kuang hrawn hna hi atuan an au bak tu ah hin mah hi au thawng a theimi nih hin cun a theithiammi nih hin cun uh, zeital kan tuah hau ti hi cu an ruah hrimhrim mah hi au thawng a thei kho lomi tu hi cu an um sawh ko lai uh, a ruang cu hi au thawng hi tlang au thawng ti tikah mah kha aiawh khan atu kan nih atu Thantlang Thantlang peng TTF timi Thantlang Township Federation timi hi kanmah le kan zawn in a herh ning i kan cawl ve lo a si ahcun thlachiat ruat lo zei bantuk thil hmanh tuah ka ṭih lo Malo yera ba ma mashi bu ti bak i thil ṭha lei kap si loin thil ṭhalo lei kap ah malo yera ba ma mashi bu a ti i a ti ning bak in a tuah taktak mi hi Min Aung Hlaing le hi ralhrang pawl an hi an kalpi ning hi a si taktak ko i kan mit hmuh kan kut tongh a si ko i khi mit i sur i zeitin hme a si khawh zeitin hme tin thil an tuah khawh ngam hnga mah miphun ai an awmi miphun cungah hin ti ruah ah hin khuaruahhar khi si ko le tu cu atu cu kan ton cuahmah ko i khakha caan zeimawzat kum li kum nga cu kan van kal cang. Atu ah kam a ke phun a phunphun in kan thazaang zong kan tha zong a ba i a phunphun in dothlennak thazaang hi a zornak le kap zong kha moral lei in tampi moral lei in siseh cucun hi thazaang hrimhrim zong siseh atu ah hin i hneknak lawnglawng hi a tang cangmi khi si. Hika tlangau phu zong hi i thathawhnak zong khi a um tuk ti lo i asinain a loh theih loin mah zawn ah khan cun chim ve rel ve au ve a hau. Hi kan hlasa hna zong hi tuzan zong i ngun te hop tin hmanh in au cu kha kanmah khua si lo mu ni hi le si ka man uang ka man uang ngai le dim dim he ngun ti hen kei cu khua pahnih ka nei le ka khua ve si le mu le si hi bantukin hlasa khomi hna nih an awl an zai in heh chet tiah ki va te hna an onh i khuacaan mi lung hna an lenter mi lung hna phundang te an hliphlauter bantuk khin atu bantuk kan dothlennak ca caan ah tlangau min a chim kho bu nih he an chim a rel kho nih he an rel thei deuh mi nih hruaitu lei kap lutlai deuh nih an zawn kan bia an chim cio herh ning zawn khan cun biatak te ṭuanvo ai khinh mi hna nih anmah le ṭuanvo cio kha an ṭuan i a bik in uniform ai hrukmi kan ralkap hna sin i kan theihmi bia pawl hi anmah hi annih hi cu number one kan si ko si ṭan bak a kalmi si caah khan kan atu ah kan dothlennak a dong a dong taktak ti i vei pakhat khat aw an um lo a si ah khan cun khati a cawl peng ding kha kan si ko. Le kan tonmi hi tong cuahmah rih ding peng kan si ko caah khan kan lung a dong ti i maktak awk zong khi a ṭhami khi si lo. Hi bantuk i i maktak timi hi tesapho timi khi si ko i hi bantuk thil pakhat khat a herh bakmi thil kal cuahmah cangmi i ngoltak timi ka huam ti lo ka lung a dong cang timi pawl zong khi ke minung sining ah khin tesapho timi khi a si i cucaah cun khakha kan lung a dong zongah kam khat minung ralkap in kan lung a dongh zongah dongh awk a ṭha lomi ka si. Ziah cun kan ralkap hna uniform an i hruk ko rih ahhin cun lung dongh awk ṭha lo. Le atu ah kan dirhmun cu hi si ko. Atu i kan kan bia hmanh a dong lo tuan deuh tuan zan zan hmasa hrawng rang kan rak kan hnu zarh kan rak chimmi bia kan bia hmanh kha dong lo. Zeidah kan rawh lai? Kan chumtual kan ṭumbut le kan chumtual bak an hong phan cang i hi dirhmun ah hin zeitindah kan um lai timi hi i zoh sawh ding bak i zoh sawh awk bak kan ṭha ti lo. Atu ah hin khi kan ralkap hna nih khin cun fiang deuh khan man chim caan kha um te ko lai i kanmah hiti common sense kan hei ruah hmanh ah khin aman kan fuh cuahmah cang ko i zeiti hmanh in ti tu i kanmah i kan si khawh tawk kan cawl lo a si ah khan cun zeitin an kan tuah lai ti hi kan thei kho bak ti lo tu ah hin kan a khua ning pin ma kan tuar lai a sang deuh maw kan tuar lai maw a peng a tlang in maw kan tuar lai maw cucun pum pumpak inn lo in maw kan tuar lai maw khakha zeiti zeiti hoih khan kan tuar lai zei tluk fak dah kan tuar lai zeitin dah kan tuar lai ti lawng lawng khi a tang cang tu hi cu cu lawng cu i a tang mi khi si. Cucaah cun atu kan thazaang neih chun in biatak tein Pathian zummi kan si Pathian bochan bu tein kan thazaang neih chun in atu hi kan ralhrang hna hi a si khawh chung in i ven kha cu kan rian mak ka si. Defense Force in CDF atu ah Chinland Defense Force kan ti defense self defense timi hi Pathian zong nih a cohlan bakmi si. Mah le mah defense tuahnak cu upadi khoika ram upadi zong nih hin mah le mah i vennak tiang cu kan tuah hrimhrim dingmi i Pathian nih ki zeipaoh khi reaction tuah khawhnak khi kan thisen chung hmanh an thisen ralkap an um cu WBC timi i a thirang a tlawm tuk timi khi kan thisen ralkap an si cu kanmah kan thisen chung hmanh ralkap an um. Khoika poah ah hin mah le mah i ven khawhnak rak doh khawhnak a um i AIDS zawtnak hi zeiruang dah hitin ṭih a nun tiah cun chunglei i mah kha thisen ralkap timi WBC in timi white blood cell pawl kha a um ti lo tikah zawtnak nih khan a hloh viar hna i ei viar hna i kha tikah khan um ti lo tikah i ven khawhnak nei ti lo. Zei bantuk zawtnak paoh khan cumpi tlangrai zong thi khawh a si. AIDS khi tlangrai sawsawh khi zei bantuk zeihmanh kan rel lomi khin thi khawh a si cang. Cu tluk cun minung kha defense a um lo ahhin cun thih kha a fawi. Le atu ah hi tluk in. Lai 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 khua Lairam kan ti kan bia ṭha kan hla ṭha ve kan i daw ve kan ti kan ti i kan si khawh chungin kan thuam thil zong atu van dawng in vawlei cungah thuam ṭha cem timi level zong khan tu Zau Win Lwin nih khan a kan cawisan piak i Pathian thawngin cucun atu ah Kawlram zong Myanmar Idol tiang zong ah khan hika kan nungak dawh hna nawn khan an chuak kho i kam khat le atu Joshua Van hna cu vawlei cung pumpi culin tu hin hi a thawngpang cu khi tlang tlirh tlang a tlirh ti lawng khi si lo atu hi continent pawl pak khi continent khi a tlirh vawlei hi a tlirh kan ti ko lai cu hi tiang hin Laimi hi Pathian nih kam khat le hin a kan cawisan i hi kan fing kan tlang te hi tu ka background ummi langmi hi kan fing le kan tlang tabau ti si ko i mah hi hrawnghrang te i a ṭhang ve ko mi Lai lei i kha bantuk i bu le khi me hmanh ve thi ṭha i ai me kho lo mi kha i a ṭhangmi nih atu ah hi dirhmun kan phak mi te hna hi ruah ah hin khi Pathian thawngin khakha tha zong kha van tho ngai dingmi khi kan si. Le kam khat lei ah atu ah kan ti kan ram cia cung bak ah atu hiti bak khin an hong kan tuah to i atu ah holh zong holh ngam lo atu tin an kan tuah lo an kan tuah lai timi chunmang hmanh a manh ngam lomi dirhmun i kan dir ding kan dir i kan dir cuahmah rih ko dingmi hi cu miphun pakhat a nei a nei ve mi ai a si ve mi dirhmun khan a si hmanh khin cohlan awk a ṭha mi khi si lo. Vawleicung ram vialte hi America zong hi dothlennak an rak tuah hin a rak har taktak. Hika America dothlennak an rak tuahnak history kan, kan rel a si ahhin cun ceu malau taktak kan rak si ve. Uh, naite i hika i kum zahnih kum sawng tlinnak jubilee hika White House kam i an tuahmi zong han ka va kal ve i kha khan founding father pawl nih thla nak cam ning pawl kha an chim tikah uh, America hi ral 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 dohnak in pei an rak tei rua ka ti le thlacamnak pen pei deuh he rak thuk deuh an rak pil ko hi ti zong khi khua khi ka ruahter. Thla zong a rak cam bak i cun ra ki chum le minmei hi ti bantuk phunphai hna nih khin ho a rak khamh ko hna cu. Cu lo a thi viar ding bak kan rak si. Ei kha kha chum le minmei um hlah selaw America hi America hi rak si kho a rak si kho hnga lo. Chum le minmei a herh caan te a hong zaam mi nih khan a rak ven hna le kha ralkap a lo viar dingmi kha Washington le ralkap pawl kha an rak luat le cun nih cun rampi hi a van ser ṭhan khawhnak khi si ko cu deuh le ceu te khi cio malau taktak khi an rak si ve. Ka dang dothlennak zong hi an rak si pah cio. Mizoram zong khan si ko. Atu ah ka dang ka dang zong khi an si cio ko. Atu ah South Korea te hna zong khi an si cio ko. An rak si cio ko. Le an rak ton tuk an rak tuar tuk caah khin South Korea hna nih khin a kan zawnruah ngai. Ramdang ram ah khan a kan zawnruat cemtu lakah hin South Korea khi ai tel i a ruang cu an rak tuar tuk ve caah khin Kuchin sa kan ti lai cu zawnruahnak a kan neih le khi caan South Korea nih khin Kawlram zong hi kan ram tuarmi zong a kan tuarpi thiam ngai le kei chim duhmi cu an rak ton cio an rak tuar cio mi khi si i cu lak cun pasal ti lungput a neimi lung a dong lomi nih khin a van pehzulh i cuticun an ram khi ai ser i tu ah hin South Korea hna zeitluk in dah an K-pop te hna kan mino pawl nih an uar hna an lar vawlei cungah hin mu atu ah an zatlan Korea zatlan kan ti le vawlei cung pumpuluk nih he tiah atu ah hin cheukhat bang a kan suai i khi kha kha tiok thalo kan kan um hna khatiang kan phan kei chim duhmi cu hi ram tha kan timi kan i hngar len mi hna pawl hi kan ram dirhmun atu lio atu kan dirhmun hi an rak dir an rak phan cio an an lungdong lo i a pehzulh mi hna nih atu an sining khi an rak an an khi an phak mi khi cio khi si kan nih kan ram a luan cia mi kum 60 hrawnghrang lio ah atu ah Rengkun hrawnghrang hna hi Asia ṭei ah hin cun university hna khi minthang cem Rengkun i siang kai khawh ding mi khi an i tinhmi a sang cem atu lio America i siang kai te hna an rak i tinh bantuk khin Singapore hrawnghrang nih khin Kawlram Yangon University siang kai ding mi khi an rak i tinhmi sang cem khi rak si. Cucun Malaysia hrawnghrang hna i keimah ka rak um lio zong ah khan mirum pa mirum ka hei ti ko lai cu kha kha kan sinah khan customer pakhat kan rak neihmi hi a rak ra tawn i ka Kawlram ah khin Sian ram ah khin kuli ka rak ṭuan ve ti le kha kha a konglam kha hi ka chimh le Malaysia hrawnghrang hna khi Kawlram ah kuli an rak ṭuan lio an rak ṭuan ve le kha kha Kawlram khi kha tluk khin a rak ṭha le kha kha uknak ṭhalo ruangah atu hi tluk bakin tarawng sa timi atu Bu Chawng San nih ramdang mi kanmah te kan cawl lo i ramdang mi hna kan rinh hna si ahcun pha te mah naingan kan si lai ti bak ka chim. Aung San bia bak ka si. Le khi bantuk tarong sa hmanh si lo tarong sa hna a che deuh mi khi kan si lai timi kha Aung San bia bak kha a rak si i a donghnak ming khun hmanh si rua ka ti ma kha kha rak chimmi kha si i a si a bia kha kan ton taktak le amah van chawngtu ni ni vun te nih ram caan van khawh cikcek te atu dirhmun i kan phan i cuca ka van chim dum cu ka bia ka sau lai caah khan atu i a tangmi kan ram hi dirhmun kan phan i atu mah peng mah tlang zawn mah le zawn bak hin biatak tein i kamlo chuncha bang ti hla kan sakmi pawl hna khi a taktak in kamlo chuncha bang kan dir ve hrimhrim zong hi Pathian nih a kan khinhmi rian bak a si i kan si khawh tawk cio in kan khua kan ram kan a bik kan ralkap hna an thih chin lengmang lam lo nak hnga ding le kan khua cio an kangh chin lengmang lo nak hnga ding ah atu kan si khawh chung in i vennak a thazaang kan neih chun kan chuah rih a hau. Neih chun neih lo khi um um lo neih chun cu neih peng si. Cuahcun kan neih chun bak in kan cawl a si ahcun mah khua mah ram i ven khawhnak thazaang hi cu kan lungdongh hnu zongah kan nei ko rih. Kan kan lung lungdongh awk kan ṭha lo. Kan lung a dongh zongah tu lungdongh awk kan ṭha lo. Cucaah cun lungdongh awk a ṭha lomi dirhmun kan dir ruangah khan kan i hniak rih cio ka hau ko. Cucaah cun atu i a tangmi hi ti tlangaunak khin tangka zong hi a chuak kho tuk ti lo i cucaah hika hruaitu hna nih hi hi a herh hi hi herh hi ti i an kan tukmi an kan thiahmi an kan an kan phutmi hi cu kan i ruah chih cio a hau i cu lo ahcun mah kha kan tuah lo mah kha tal kan rak tuah lo a si ahkhan cun an duh le va thi hna seh an duh paoh va um hna seh ti he khan aa khat cang ko. Cu ahcun kha bantuk i kan ti lo hna kan ti hna lo an duh an duh paoh va um hna seh zeidah kai sain ti bantuk lungput a nei lomi paohpaoh nih khan cun hruaitu hna nih lu le ban a tlai deuhmi hna nih hi tal lo cun kan si kho ti lo ti an kan au hnawhmi kan zawn a hung phakmi an kan tukmi an kan phutmi an kan thiahmi a um si ahcun mah le zawn cio khan kan rak cawl cio a hau timi kha biatlang kawmnak van siseh tampi kai lawm. CNF nih CNA nih CDF dothlen ka te i an rak cohlan lomi hna hi cu golden opportunity a ti. Golden opportunity bak khan tlolh a si ko tiah a chim. Cucu khi zei kan ti la bia sawhsawh te khi lo ngai. Natin keimah nih khan ka hei phuah cop lengmang tik ka hei ruah ve lengmang tikah khin aw hi kan pa bia hi billion bak si tiah ka ruah. Le hika hin kan u maw kan unau pakhat nih comment a van ṭialmi kha ka van zoh tikah khan ka lung ah hung chuak ngai. Le kutzung thum a rak thlir i chiandeih bang ram a ṭam ti lai lo tiah ruahmi supporter pawl zong nih meheh bang ram a ṭam ṭhan timi khan ka van ruat ngai kan ti la cu le comment ṭha ngai zong si i na hei chim duhmi kha cu kai fianmi kha si lo. Sinain na chim duhmi kha a chia lei zong a si kho men, a ṭha lei zong si kho men. Zei kan ti la mi va ti duhnak zong um kho men, na ti duh lomi zong kha va si kho men ko eh. Ka hei chim duhmi cu kha kan pa nih a rak chimmi golden golden opportunity timi kha kan rak tlolhmi nih khin zeidah atu tiang ah a chuahpi ti khi ka ruat ngai cu kei cu. Na kan buai lengmang mi tahchunhnak ah i fonh kong hi kan ceih ngai. Kan pale zong nih an ceih. He an ceih. Ka hei theih tawk cu ka hei theih pah ve. Sinain i fonh khawhnak ding ah zeidah khamtu a si timi hi kan zoh ti lo. I fonh tiang lawng kan zoh tiah ka ruah tawn. Le CNA nih zei phunghram an neih, CDF nih zei phunghram an neih, i fonh khawhnak ding lam a kua maw? Asilo a kuat ko a si si ahcun zeidah an i fonhnak a um ne? Atu te an i fon maw fon lo, ral an do ah teh ti zong khi hei zo ve lengmang khi cu kan hau rua tiah ka ruah. Cu lo i kanmah nih khi zei kan ti la kan van i fian ning hrawnghrang i bia van chim cio van ti cio tu ah khan cun tlawmpal te hi a toksak deuh ko lo hlah maw ti khi ka hei ruat pah tawn. Cucaah cun ka hei chim duh bikmi cu kan tlolhmi thil hi a tam tuk cang hna le kan tlolhmi thil kha kan ti lengmang a si si ahcun kan tlolh cangmi thil nih a kan tlolhter vima dingmi khi a um cang tiah ka ruah. Cucaah cun a si kho lo dingmi khua hi ruah loin a si kho dingmi tu ruat ko hna usih. A si kho dingmi ah zeidah kan i funtom khawh, zeidah kan ṭanrual khawh, zeidah kan tuah khawh ti khi ruah ding ah khin ka hei ruah ngai le. Cucaah cun ka hei chim duh bikmi cu tutan ah Negative i ruahmi thil paohpaoh hi rianṭuantu nih positive thil i kan hman khawh a si cu kan ṭhawnnak si ko lai ti zong ka ruah cang. Asiloah Laitlang lei ah tahchunhnak ah corruption in i zumh lonak tam ngai cu van chim lawlaw ah tlawmpal te. I zumh lonak in corruption in i zumh lonak in thil a ummi khi anih a fel lo kan ti ruang i Chinpi ne maw kan Laitlang maw kan Thantlang peng maw kan i hruainak bu maw a ṭumchuknak ding ahcun amah ṭhanchonak ding ah a ṭhahnem ve ko tiin va ruat law kan ṭhangcho la tiah an ka ti. Le cucu aw a positive ngaimi bia a si caah khan ka hei ruat ngai tawn. Keimah te khin keimah definition khi tampi kai pek ve. Le kai chim duhmi cu tutan ah thil hi kan ruahmi khi a ṭha ti khi kanmah nih kan ruahmi si nain a ṭha thlu ti si lo. Kan ruahmi cu kan phak tawk tiang lawng kan ruah fam cu teh mu. Meeting timi cu a definition hei kawl vima ahcun kan ruahnak kha ai funtom khawh lo, kan ruahnak kha ai khah viar lo ruangah cun va ceih cu hau le meeting cu va tuah cu si cu aw. Kan ruahnak cu vai khat viar seh le meeting cu tuah hau lo cu. Tuah lo khan a kal thluahmah ding si. Le ka hei chim duhmi cu tutan ah kan chim duhmi tete zong khi ho paoh kan si ah khin negative tuk ka ruat lo positive te khin ruat hna usih law ti khi ka duh le a hnulei bia khi fak tuk i van lak i a thar i van chuah lengmang hmailei i van tuk van chiah lengmang ah khan cun kan dothlennak zong hi ṭhawnnak pha lo kho men a der lei kan panh kho men ko ti zong kha ruah a hau. Cucun atu keimah nih hiti ka hei chimmi lila zong nih khin dernak kha a va phakter khawh ve men mi cu si. Le keimah zong cu biachim ka thiam lo ruang zong cu si kho men le ka hei ka van chim duhmi tu kha cu comment kan ṭial ah maw si ah online chungah bia kan chim ah maw si ah CDF san nan tlai lo ee CNA san tlai lo ee annih cu cutin khatin an si ee hei ti ruang pawl nan nih cu cuti nan si ruangah ee supporter pawl nan lung a khon tuk ee Chin club nan lung khong tuk ee ti hrawnghrang pawl mu um loin ho kan si ah khoika tlang au kan si zongah hin kan ram dothlennak ah a cawl ve mi an si ko ti tu khi kan ruah piak ti ka duh. Kei le bang cu kei le bang van ti ahcun hika hin ka hmai ah a ṭhumi hi an hmai ka khap lila hna lo le a ruang cu keimah nak tampi caan a pemi caah le keimah nih ka pek ve mi chungah hin color a neimi angki kai hruk ah hin color neimi ti cu te shirt ti hna bantuk pumhnak i kan hman deuhmi Laimi nih pumhnak i kan hman deuhmi color a neimi angki kai hruk ka fale nih hin ka lawi bak an ka complain meeting man na tuah la an ka ti annih nih cun ka fale cu ngakchia rih caah meeting lawng an theih tlang au le au lo ti bantuk zong a theimi an si lo caah meeting man na tuah la an ka ti aw meeting ka tuah la ka ti caah mit an mit hmai chia asinain khakha ka van ka van thlem hna i ti khan ka van tuah nan an hnu deuh an hung upat deuh ah khan cun color neimi angki zong kai hruk ngam tuk ti lo zan i tlang au te pawl meeting ah cun a ruang cu ka thlem kho ti hna lo le hngawng pum hin ka ṭhu tawn. Cucu mipi nan si zongah ka hmai a ṭhumi ka hawile nan si zongah kan upat hna lo le kan ṭihzah hna lo si loin ka family sining he khan color van i a ummi angki van i hruk ding kha caan peknak a kai harh tawn caah khan hngawng pum zong ka ṭhutnak si ti kha ka hei chim duh le cucu ka hei chim duhmi cu kan kanmah family le ka fale he kan sinak kar kha ka chim duhmi si loin kan dothlennak ah khan kan sining kha kan color kha kan thlen pah lengmang cu hau. Kan ruah ning lawng va kal seh, anih nih va tit hrimhrim seh kan ti a si peng ahcun kan dothlennak hi a der khomi a si. Atu kan der ngaingai cang. Sinain kan i thawknak cun kan ṭhawng tuk rih ti kha kei ka chim pengmi si. Puahceh thonghrolh i kan doh lio channak cun atu tam tuk kan ṭhawng ko cu. Asinatein thonghnih 22 23 kan ṭhawn lio nak ning i van tahchunh a tam tuk kan tla ko. Mah tu kha ka van chim duhmi si le zeikhom sia a voi hnihnak bia ka chim a si kei cu ka van chim kho ti lai lo i a donghnak bik van chim ka duhmi cu tlang he kan au thluahmah rih ko lai. A kan huami, a kan simhmi, a kan ngai huam lomi, kan bia rem lomi zong nan um lai. Sihmanhsehlaw miphun dawtnak he kan chimmi a si caah khi negative in ruahpiak lo positive kan kan tuakpiak hram u. Personal attack tete kan chimmi zong um kho men nain kan lungput a si lo, kan thinlung taktak a si lo. Cucaah cun kan ruat thiam ti zong kha van chim ka duh bantukin nan kan ngaih ve, nan kan hmuh ve, kan bia nan theih ve bantukin fangkua fanghra tel cu van tho ve ko tiah leiba cawh bak in cel saruh chon ka van in cawh ṭhan hna i cucu tuzan ah tangka thomi zong cu nan um ko men lai. Update kan pek khawh lomi zong um kho men. Sihmanhsehlaw tuchun thaizing kiptuh lei zong ah hin thawh khawh van zuam rih ko u. Thantlang peng kan khamnak ding ah hin fanghra khi atu lio cu a biapi tuk. Natein kan kham khawh lo tikah cun 1 million zong a ṭhahnem hlei ti lai lo. Mah kha te tu kha ka van chim duhmi siseh tampi ka lo.